Logo nema što da snimaš drugo. Evo go Mici. Gdje si došli? Gdje babu i djedu u Štip? U Banja Kežovica, evo ga djedu živo u Kežovica. Podsjedam malo. Banja, Banjarka. Ja sam Banjarka. Evo ga Batko. Ali gdje si došli? Evo mama, tu je soba. A? Evo da vam Kristina. Samo da mu zvodno tako se treba. Snimaš li? Da? Kao gi ripčiki? Limcinja. Ripčiki, kao gi, gledam se ripčiki. To nema gi ripčiki? Jeste gi? Kao gi? Kao gi ripčiki? Jeste gi? Ati. Da bi rekao da go snimam. Ajmo da snimamo. Sad imamo vjetko, snimamo. Pazi da ne padneš tamo. Pazi da ne padneš tamo. Evo go bregalnica Štipska. Štipska bregalnica. Kako pčinja? Da. Kako pčinja, kezleta. Ovo je za šupli kamen. Kako vardar, kezleta. Meni mi se ide ovo šupli kamen. Šupli kamen? Evo ko je isto šupli kamen. Viš kada je tam, to je šupli kako. Kako ovo je samo unutra ima kamen. Ati tako. Da. Ja sam bio u šupli kamen. To im beše da su ja se ga batim. Možemo li da se snimamo? Kuda da se skineš? Pa to je Kopriva i plus odmah reka dole. Koliko se skineš? A reka je podzvezdnata. Teče, se udaviš, Gle koliki drva. Tata, aj. Bravo. Bravo. Tata, Molim. aj. Ajde, ostajkimo na. Čekaj, sad ne sad kažem. Tata, aj opaj. Me snimam, ne slikam. Gdje si došli? Banja Kežovica, Štip. Tako? Banja, Kežovica. Kuda smo se ubranovci? Kuće. Tega kuće gledamo. Ajde, kažem čivo. Čivo be. Čivo, čivo. Kaj si bjega, trni se. Si bjega. Ako samo se pjesma. Smeje se boska, ova, lipa, vaje, boska. Lipa, lipa, lipa. Amigo Patrício, nato, beleza. Imate mama nekoja